Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na, hnub no yog hnub 30 lub 4 hlis ntuj xyoo 2022 na. Ces kuv yuav los ua kuv cov tshuaj ntxuav pob ntxuav hiav, ntxuav quav hnav, ntxuav ntsej muag na. Yog leej twg pom lawm ces ho caum caum kuv thiab os. Es tam sim no kuv muab ob daim meb phim no coj los rau ntawm no ces ib pliag kuv cov tshuaj tau ces kuv yuav coj los hliv rau hauv no na. Yog nej leej twg pom lawm ces ho nrog kuv saib thiab ho caum caum kuv thiab os. Thiab yog leej twg xav yuav coj mus ntxuav ntsej muag, coj mus ntxuav pob ntxuav hiav, ces los nrog kuv yuav na. Ntawm no yog muab tshuaj ntsuab los ua xwb, nws zoo tiag tiag li na, nws pab tau zoo thiab nws siv tau zoo tiag tiag li na. Es ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua, yog leej twg ho pom lawm no ces ho nrog kuv yuav thiab txhawb nqa kuv thiab os. Es hnub no kuv yuav los ua kuv cov tshuaj na. Tam sim no kuv twb npaj tau txhij lawm, ces kuv yuav ua na, muab tshuaj ntsuab los ua xwb, nws siv tau zoo tiag tiag li, tsis yog lam hais na. Yog leej twg xav yuav cov tshuaj uas mus ntxuav pob ntxuav hiav, ntxuav ntsej muag kom dawb mos, kom yus lub ntsej muag txhob dub dub, ntxuav tiv tshav ntuj, ces los nrog kuv yuav tau. Muab tshuaj ntsuab los ua xwb tsis ntshai siv li na, siv zoo tiag tiag li na. Ntawm no ces kuv coj nej los saib li no, ib pliag peb mam ho saib dua thaum kuv hliv tshuaj seb nws zoo li cas na. No ces kuv muab cov tshuaj ntsuab los ua tau na, cov tshuaj ntsuab zoo li no na. Kuv muab tshuaj ntsuab los ua tau lawm, ua tau tshuaj ntsuab lawm ces ib pliag no kuv yuav muab coj los tau rau kuv cov tshuaj ces kuv yuav muab ua na. Yog nej leej twg pom ces nyiam ces tuaj pab kuv yuav, nws siv tau zoo tiag tiag na, muab tshuaj ntsuab los ua xwb, nws siv tau zoo tshaj plaws li na. Kuv tus niam hlob nyob rau teb chaws Amelikas na, yog tias koj xav pom kuv ua thiab ua li cas thiab zoo li cas ces koj los nrog kuv saib tau na. Nws siv tau zoo tiag tiag li os. Peb cov niam tsev uas khwv ua liaj ua teb es lub ntsej muag hiav hiav, ntsej muag tawm tawm pob thiab tawm pob kab ntxaus, tsis hais poj niam txiv neej, laus hluas me nyuam ntxhais siv tau tag huv si na. Siv tau zoo tiag tiag li os. Yog hais tias nej leej twg pom ces los nrog kuv siv thiab los nrog kuv yuav na. Kuv ces kuv yeej siv tus no los ua zaj dej los ntxuav muag txhua txhua lub sij hawm, txhua hnub txhua hmo txhua hli li na. Ces tsis muaj nyiaj yuav ces kuv yeej ua kuv cov no los siv xwb na. Kuv ua kuv cov no los siv xwb os. Thaub, koj los tsaws kuv cov tom qhov cub koj los rau kuv tso. Ces zaum no kuv yuav muab coj los tov tshuaj na, yog nej leej twg pom lawm ces ho los nrog kuv saib thiab na. Kuv coj los tov tshuaj ces kuv yuav muab coj los hliv rau hauv no ces nws khov na. Yog nej leej twg yuav ces los nrog kuv yuav tau na. Tsaws los rau kuv ho. Tsaws no koj tsaws no koj los kuv ho. Kuv coj los ntxuav muag ntxuav pob ntxuav hiav zoo tiag tiag na, muab tshuaj ntsuab los ua xwb, muab khoom noj khoom haus ua xwb ces tsis ntshai li na. No kuv ua tau na, cov tshuaj yog cov no na, cov tshuaj yog cov no na, cov tshuaj yog cov no ces kuv yuav muab tshuaj ntsuab coj los rau hauv xyaw rau hauv na. Nej sawv daws ntsia na, kuv muab tshuaj ntsuab los xyaw rau hauv na. Tshuaj ntsuab los xyaw rau hauv ces nws siv tau zoo tiag tiag li na. Tshuaj ntsuab coj los xyaw hauv tag lawm na. Tshuaj ntsuab los xyaw hauv tag lawm ces nws zoo thiab nws siv tau zoo tiag tiag li na. Yog nej leej twg pom ces los nrog kuv yuav tau. No kuv tab tom yuav muab hiv na. Yog leej twg pom ces los siv tau na, no ces kuv hiv lub ib lawm na. Coj los ua cov pob ntxuav hiav na. Zoo tiag tiag na, yog leej twg pom ces los yuav tau na. Ntsis no ces kuv yuav muab coj los hiv rau no na. Nws zoo nkauj tiag tiag li na. Nrog kuv saib os, nej cov nej tias nej xav kawm ces los saib kuv ua na. Yog leej twg kawm los kuv qhia tag nrho na. Kuv qhia tag nrho. Kuv qhia tag nrho peb cov niam tsev uas tus twg xav kawm los kuv qhia, ho xav yuav los kuv qhia, ho xav nrog kuv muag tus tshuaj no los kuv qhia na. Kuv qhia tib si os. Yog leej twg nyiam thiab txaus siab siv los nrog kuv siv tau na. Lub tshuaj no zoo tiag tiag na. Tus pob ntxuav hiav zoo tiag tiag li na. Nrog kuv siv kuv lub tshuaj ntxuav pob ntxuav hiav, ntxuav quav hnav no na. Leej twg kawm ces kuv qhia tib si es coj mus siv, es yus coj mus muag los tau, yus yuav coj mus siv hauv yus lub vaj lub tsev los tau, yus coj mus siv rau yus tom tawm pob hiav hiav los siv tau tag nrho si na. Yog leej twg pom lawm ces los nrog kuv siv tau. Peb ib tsoom me poj niam Hmoob khwv liaj khwv teb es ntsej muag hiav hiav ces los nrog kuv siv lub tshuaj ntxuav pob ntxuav hiav no na. Zoo tiag tiag li na. No ces kuv twb hliv tag na, twb hliv tag lawm, yog leej twg pom ces los nrog kuv siv tau na. Nrog kuv siv lub tshuaj ntxuav pob ntxuav hiav no siv tau zoo heev os. Nej hais tias kom kuv muab thaij ib qho rau nej saib. Tus niam hlob nyob rau teb chaws sab ntuj tim ub, koj tias koj xav kawm, tsam kawm nyuab nyuab ces koj pom kuv ua ces nws yeej tsis nyuab na, nws yeej zoo tshaj plaws li, nws tsis nyuab kiag li na. Siv tau zoo thiab. Siv yooj yim xwb na, tsis nyuab kiag li na, tsis nyuab dab tsi kiag li na. Siv tau zoo tshaj plaws li na. Siv tau zoo heev li, yog leej twg pom ces los nrog kuv siv tau na. Nws tsw qab thiab nws zoo heev na. Tsis muab dab tsi los xyaw kiag, muab tshuaj ntsuab los ua xwb nws zoo tshaj plaws li na. Siv tau zoo tshaj plaws li. Peb cov niam tsev leej twg xav kawm los tau, xav yuav los tau na. Siv tau kaj siab tiag tiag thiab. Lub tshuaj no nws pab tau ntsej muag dawb mos, ntsej muag huv huv, siv tau zoo kawg nkaus li na. Tus no kuv ua tiav los yog leej twg pom ces ua nrog kuv saib tau na. Hliv tag rau hauv no na, hliv tag rau no ces zaum no tos kom nws qhuav ces muab nws daw coj los ntim lawm xwb na. Zoo nkauj tiag tiag li os, sawv daws saib os, zoo nkauj tiag tiag li na. Kuv ces kuv tsis muaj nyiaj mus yuav luag tej tshuaj los ntxuav muag ces kuv ua kuv ntxuav kuv xwb na. Kuv twb mus muab tshuaj ntsuab coj los ua kuv ntxuav kuv xwb es yog leej twg pom lawm ces ho los nrog kuv yuav thiab, xav kawm los tau, xav siv los tau, ho xav nrog kuv muag los tau. Kuv ua tus nqi zoo zoo nkauj rau peb cov niam tsev, tej tug ces kuj muaj nyiaj, tej tug kuj tsis muaj na, ces kuv ua tus nqi zoo zoo nkauj thiab pheej pheej yig xwb na. Yog nej leej twg pom lawm ces los nrog kuv yuav. Lub no ces yog lub tshuaj los ua kom tus maug liab liab zoo zoo nkauj na. Lub tshuaj no yog lub tshuaj ua kom tus maug liab liab zoo nkauj ho cov roj ces nws kuj tsis liab ces muab lub tshuaj no los ua maug xwb na, ho cov tshuaj uas coj los ua kom khov ntawd ces nws yeej tsis liab na, nws yeej dawb dawb xwb na. Es kuv coj nej los saib li no ib me pliag kuv mam ho coj peb mus saib dua na. Zaum no ces kuv los muab kuv cov tshuaj tev na. Muab kuv cov tshuaj tev os, nej nrog kuv saib na. Kuv muab dawj los ces kuv yuav muab ntim na. Ces qhuav na, kuv yuav muab dawj na, nej los nrog kuv dawj kuv cov tshuaj. Cov tshuaj kuv dawj ces kuv muab dawj na, zoo nkauj tiag tiag na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Yog leej twg pom lawm ces los siv tau na. Kuv dawj los ces ntawm no ib pliag kuv yuav muab ntim na. Kuv yuav muab ntim rau lub hnab ces lawv yuav tuaj nqa na. Cov no kuv muaj ib tug qhua nws yuav yuav ces kuv thiaj li ua na. Cov tshuaj no ces yog tias luag yuav yuav ces mam ua xwb, ho yog hais tias yuav ua cia ces kuv tsis ua na. Ua cia ces kuv tsis ua, muab dawj rau ces ib me chim kom nws qhuav me ntsis kuv los muab ntim na. Zoo nkauj heev na, zoo nkauj ci hob na. Yog leej twg pom lawm ces los nrog yuav tau na. Cov tom no ces kuv tsis tau dawj na, cov tom no na. No kuv yuav dawj cov tom no rau nej saib na. Dawj tau tej lub zoo zoo nkauj li no na. Tej lub zoo zoo nkauj li no na. Ntawm kuv txhais tes no na. Yuav pom kiag kuv txhais tes nyob rau sab tod na. Zoo nkauj li na, kuv cov ntiv tes sab tod nws pom kaj zuag na yom. Yog leej twg pom lawm ces los nrog kuv yuav tau na. Zoo nkauj thiab siv tau zoo tiag tiag thiab na. Siv tau zoo na, dawj li no na yom. Dawj li no na. Dawj li no ces nws tawm los na yom. Dawj li no ces nws tawm los na yom, nws tawm ces nws zoo zoo nkauj li no na yom. Zoo zoo nkauj li no na. Zoo zoo nkauj li no, zoo zoo nkauj ci hob cuag no na. Ntxuav muag zoo pob zoo hiav, zoo quav hnav, zoo kab laus kab txoos ntawd na. Yog leej twg pom lawm ces los yuav tau. Zoo nkauj tiag tiag li os. No ces kuv tab tom dawj na, tab tom dawj li no na. Dawj li no es yog leej twg pom ces los yuav tau na. no ces kuv dawj tag na, dawj tag los ua ke no na, ua ib zaug ces tau 12 lub xwb na. Ib kis ua tau 12 lub na. Ces yog leej twg pom ces los nrog kuv yuav tau. Zoo nkauj tshaj plaws li na, xub no ua tau zoo nkauj tiag tiag li. Ob daim no yog ob daim ntawd kuv dawj tag lawm na. Kuv dawj tag lawm ces los yuav tau na. Zoo nkauj li no na. Ci lam thab pom kiag daim ntaub sab hauv na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Yog leej twg pom lawm ces los nrog kuv yuav tau na. Ces kuv coj nej los saib li no xwb. Sawv daws nyob zoo mam li ho sib ntsib dua na.